Parte 2 de armas, de productos. La parte 9 no. Hoy vamos a usar estas pistolitas. ¿De qué hablas? Vení que te voy a cuchillar. Te salvaste porque es la parte 2. Y ahora te voy a disparar. Pará. Quédate ahí, quédate tranquila, cómoda. Como si fuera en tu casa. Cómodo. Bueno, con lo que estaba, manos arriba. Yo soy el mal. Para. Casi lo doy. ¿Qué? Manos arriba, canilla. Yo soy el mal. ¿Qué manos arriba, Gael? Yo soy el mal. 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 Soy el mal. No muestres porque es para la parte 3. No muestres. El cuchillo sí porque ya lo vimos en la parte 1. Ah. ¿Saco la funda? ¡De la revista, no! Te la quito. Toqui. Toma. ¡Mira! Obleas de chocolate. ¿Por qué hay un chicle en la mesa? ¿Por qué hay un chicle en la mesa? Toma, te tiro el chicle. Mierda. Hace un montón no lo veo. ¿Verdad, chicos? No jugábamos, no, yo ya te conozco, no vamos a grabar. Escucha, Marín. Para escucharlo. Bueno, ya basta, así se va a echar. ¿No? Mi corazón lata por ti.